بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tiyessetmatin i ɣ-d-yettmaqalen lawan-agi daxel tmurt, berra tmurt, sslam n Rebbi d nnbi fell-awen. Akkagi ad nebdu ass-agi aṭṭun amaynut, nnuba-nwen n tcerɛit i d-yettɛeddayen di umaṭṭaf wis rebɛa, tilivizyu aɣelnaw azdayri, yerna ansuf yes-sen, ansuf yes-wen ddeqs ddeqs ɣef azal ameqqran i nettḥulfu i leɛnaya i d-terram akked lfayda, ncallah, i d-tgumrem deg wayen i nettelḥaq i nnuba-agi n wass-agi. Inebgi lḥerma n wass-agi, nnuba-agi n wass-agi, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, merḥba yes-k, ansuf yes-k. بارك الله فيك الحاج، السلام عليكم الحاج. Kan akka bla ma nɛeṭṭel bac ad nerbeḥ i lweqt-agi n sswalat s lmeɛna-nsen, aṭas n sswalat i d-yettawḍen taggara-agi limayl, mada bina ad nebdu s sswal amezwaru. Iseqsay-aɣ-d yiwen gma-tneɣ i Batna, gma-tneɣ Kamal i Batna, iseqsay-d, yenna-d hel yettwaf, yella lferq g win yettẓallan s ibeddi, ur t-iṭṭif ara leɛder, d win i yesɛan leɛder, meqqer i leɛmer, neɣ yesɛa aṭṭan, yesɛa lehlak, ad yeǧǧen ad iẓẓal s tɣimit, neɣ ad iẓẓal s uttekki, neɣ ad iẓẓal ḥetta s lima, s wallen-is. Hel yella lferq gar taẓallit-agi, tẓallit-agi, xaṭer tikwal ad tafeḍ yiwen yesɛa leɛder. D ameɛdur, yesɛa leɛder, maɛa dalik ad yettḥulfu belli am akken ttwab-nni ixuṣ cwiya, neɣ yenqeṣ cwiya, ad tafeḍ s leɛtab, ad yettẓalla s lḥerǧ. Am akken mbeɛd nwali belli lɛibada-agi yella deg-s lmacqa. Mɣir ayen i neɣra, deg wayen deg wawal Rebbi, neɣ deg wayen d-nnan imeslayen ucbiḥ Nnbi صلى الله عليه وسلم. بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ad d-neckeṛ irkelli wigad-agi ad d-iseqsayen ɣef iseqsiyen yeɛnan tacerɛit, yeɛnan lɛibadat, am tigad-agi tẓallit. U ncallah ad d-afen lejwab ar ɣur-neɣ, ncallah, i wakken, amek i qqaren, yeɛni lajwiba d ddwa, d ddwa i nutni, i wakken ad sen-ikkes yiwen ugur, neɣ ccek, neɣ kra mara mara d nnaṣa'iḥ, amek i nettwali, d awelleh kan. Aseqsi-agi n ṣṣeḥ, yeɛni, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ihder-d fell-as, axaṭer taẓallit nekkni ilaq s ibeddi. Ilaq ma yeẓẓal lɛebd من أركان الصلاة, Ṛebbi iḥemmel ma nbedd ad nɣer awal-is, awal Lqur'an Lkarim di tẓallit. Ɣef wannect-agi yesɛa lajer aṭas, aṭas, ma yili lɛebd ibedd di tẓallit. Ula Ṛebbi, i Lqur'an Lkarim, ma d-ihder ɣef tẓallit, yeqqar-d: وأقم، أقم, bedd, bedd ẓẓal. Ur d-yenni ara efk-as lḥeqq-is. Efk-as lḥeqq-is. Lḥeqq-is amezwaru, ad tbeddeḍ. Ulac, yeɛni, nekkni, ma tessiniḍ i wamek ad teẓẓalleḍ, akken ilaq ad tbeddeḍ, ad d-tiniḍ Allahu Akbar. Swaswa, akka. Taẓallit n ubeddi yesɛa aṭas, aṭas n lajer ar Ṛebbi subḥanahu. Wagi ilaq ad nẓer annect-agi. Tis snat, Lqur'an ad d-teɣreḍ di tẓallit u tbeddeḍ, yesɛa lajer aṭas, aṭas ar Ṛebbi subḥanahu. Mačči kif kif ma yili yiwen yeqqar Lqur'an Lkarim ad d-yebda akka, ma yili di tẓallit u ibedd, u yernu-yas ibedd. Walakin yezmer lḥal ad d-ɛeddin kra akkagi n lḥalat ɣef yiwen umdan, anda ad yili yehlek, neɣ yezmer ad yili d lmusafer yeɛya mliḥ, mliḥ, ur yezmir ad ibedd, yeɛya. Ad d-nini yeɛya, kra akkagi, neɣ imeqqer di leɛmer, yewweḍ ar 70 ar 80 sna, ur yezmir ara ad ibedd. Wagi, ma yella yeqqim tura, yeqqim, lajer-ines ad t-yawi kamilan, axaṭer-nni zik yella yettẓalla asmi yella iṣeḥḥa, asmi yella deg uxxam-is, yettẓalla amek i d-yenna Rebbi, amek iwata, yella ibedd. Asmi yuɣal yella lɛudr, amek i d-tenniḍ, yella leɛder, Rebbi s-yefk lajer kamilan. Ama ma yella yiwen tura, amek i qqaren akkagi tura, yuɣal, yeɛni, mačči am win yellan yettẓalla si zik. Ɣef i d-neqqar nekkni lɛebd ilaq ad yili yettẓalla si zik. I wakken Rebbi lajer ad s-yefk asmi yeqqim, axaṭer ur yezmir ad ibedd, ad s-yefk lajer-nni i yella yettawi asmi yella mecṭuḥ ibedd. Ɣef wannect-agi taẓallit, asmi yella yiwen mecṭuḥ, mačči alamma yella ur yezmir ara, alamma yeqqim. Wagi mačči kif kif akked win i ituben seg wasmi yella mecṭuḥ. Alamma yuɣal d awessar. Alamma akken a lḥaǧ. Ɣef wannect-agi yella lferq. U Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam acu d-yenna? Yeqqar-d deg yiwen n lḥadit, yeqqar-d: صلاة القاعد على النصف من صلاة القائم. Atan yenna-d, win ay yeqqimen, ad t-iẓẓallen s iɣimi, lajer-ines nneṣ, azgen n lajer-ines ma yili ibedd. Alamma kan yella, amek i d-nenna, yesɛa leɛder. Neɣ akka zik, zik, amek i d-nenna, yella yettẓalla s ibeddi. Wagi d Nnbi ucbiḥ yenna-t-id: إذا مرض العبد, ma yella yehlek, أو سافر, yella d amsebrid, كتب له من العمل ما كان يعمله وهو صحيح مقيم. Ṛebbi, lɛebd ma yella, yeɛni, yella yettẓalla s ibeddi, yella ixeddem lxir, yella, yeɛni, xaṭer iṣeḥḥa, yella deg uxxam yettẓuru-d. Asmi yella yehlek, neɣ yella d amsebrid, neɣ mačči deg uxxam i yella, yebɣa ad iẓẓall amek yella yettẓalla. Ṛebbi s nniya-ines, nniya-agi yella yesɛa si zik, akken i yella, ad s-yefk laǧer kif kif-it. Ur s-ittṣubbu ara laǧer asmi yeqqim af yiwen ukursi. Atan nettwali merra merra kra, yeɛni, imɣaren, ma yawḍen ar 70, 80, ur zmiren ara ad ẓẓallen s ibeddi. Ttẓallan s ukursi. S ukursi, wigad-agi sɛan laǧer kamilan. U lɛulama qqaren-d, wagi ula ma yella yezmer, amek i d-tenniḍ keččini, ur yezmir akk, yeɛni, ad yettekki di lqaɛa, ad yeẓẓel akkagi. Ad iẓẓal s wallen-is. S wallen-is, laǧer ad yawi kamilan. Lɛulama nnan-d, ukan ad yuɣal ur yettizmir akk ad yeẓẓal, ad s-yefk Ṛebbi laǧer kamilan, axaṭer yella yettẓalla seg wasmi yella d ilemẓi, u Ṛebbi sebḥanu ad yuɣal ad t-iḥaseb ɣef nniya, kter ma t-iḥaseb ɣef kra n lxedmat n tẓallit, ma yella d tubdin i ibedd, neɣ d rrukuɛ i yerkeɛ, neɣ ssuǧud, ugad-agi akk Ṛebbi sebḥanu iḥseb-asen asmi yella mecṭuḥ, tura ad sen-yeḥseb mi meqqer, ad s-yawi nniya, axaṭer akka i d-iqqar Nnbi ucbiḥ: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ccix Ɛebderreḥman. Ssual wis sin, yeɛni ssual-agi, aṭas n medden i yeḥwaǧen lewjab deg-sen, bac ṛṛuḥ-nni balak ustehzi ad sen-truḥ cwiya. Ncallah. Gma-tneɣ Yidir i Tizi Uzzu iseqsay-d ɣef widak i yettwexxiren tiẓallitin, meɛna ad iwexxer ṭṭhur, lɛaṣer, ad yewt ar lmeɣreb, tikwal ad tent-yewt i rebɛa ɣef tikkelt n ṭṭhur d lɛaṣer d lmeɣreb d lɛica, mbeɛd tikwal ma yeɛya, ad tt-yeǧǧ ar azekka-nni ṣṣbeḥ, tikwal d yaf ssebba, yesɛa, ilaq ad icucef, yesɛa lǧanaba, u ad iwet 3 yyam, 4 yyam d'affilée, wa yeṭṭafar wa. Meɛna, am akken iban, mɛa lweqt, la kan lweqt, akken lbeɛd i yessawaḍen, ttaǧǧan taẓallit. Carrément ttaǧǧan-tt. Deg ustahzi-agi, taẓallit ar tẓallit, tis tlata, tis rebɛa, tis rebɛa, mbeɛd tuɣal d xemsa. Ama yuɣal akka ad yeqqim yumayen, 3 yyam, u tekkes lǧanaba-nni, ad taf ssebba belli ur ilaq ara, ama yufa-d iman-is, lɛiyadu billah, i tcerket n cciṭan, ad t-yessufeɣ i ubrid n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ad yeǧǧ taẓallit, nettat i d lsas n ddin. Barak Llahu fik a lḥaǧ. Idir-agi ad t-id-neckeṛ aṭas, axaṭer ula d netta yettẓalla, yeɛni lɛebd mecṭuḥ, walakin yebɣa ad iẓer, axaṭer aseqsi-agi mačči kan tt-id-iseqsayen fell-as. Tura kul yiwen acu ssebba, axaṭer kul yiwen acu ssebba. Balak iwala deg umawlan-is, i t-iqerben, i t-yettilin. Swaswa lḥaǧ, axaṭer nettwali aṭas n ṣṣeḥ, xaṣatan ad k-d-inin nekkini, xaṣatan tilawin, ad k-inin nekkini tura ilaq ad cucfeɣ kul merra, idan ur tcucuf ara ass-nni, ad teǧǧ yiwwas, ad ternu yumayen, 3 yyam, mbeɛd iwɛer ad tent-id-teɣrem, iwɛer i wakken ad tkemmel, cwiya, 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 amek i d-tenniḍ, rubbama yessawaḍ cciṭan lweswas-ines i wakken ad tt-yeǧǧ. Yiwen, yeɛni ad sekcem deg uqerruy-nsen, tayemmum ḥram. Barak Llahu fik. Afina ad nehder cwiya akka. Afina ad nehder. Llan wiyaḍ ad d-inin d axeddim-nsen. Yiwen nniḍen d leɛtab, yeɛya, meskin, yeɛya, yeɛya ɣef 4 n ssaɛa. Ɣef 5 ddqayeq, yeɛni, tẓallit neɣ yebbiḍ neɣ. Yeɛya, ad d-yas, ad tt-yeǧǧ azekka, ur yeẓẓul la ṭṭhur, la lɛaṣer, la lmeɣreb, la lɛica, alamma d azekka-yin. Akini ɛyiɣ, ur tt-ittẓalla ara. Kul yiwen acu lɛuder. Ttefqen imusnawen. Yuk leɛder ad d-nawi ssebbat-agi, ur ǧuzen ara, ur yeǧuz ara i wakken ad neǧǧ taẓallit. Ad iwexxer taẓallit. Ad nwexxer taẓallit awzekka. Xaṣatan awzekkayin, tagi ukk imusnawen ad tafeḍ d leḥram, lxedma-agi. Ur tt-iqebbel. Ur tt-iqebbel ara. U Ṛebbi subḥanu. Laǧer tẓallit mačči d lwuḍu-nni neɣ d lɣusl-nni, wagi d ccerṭ. Ccerṭ i wakken ad kecmeɣ di tẓallit. A Ṛebbi ilaq ad tẓalleḍ. Ṛebbi mi d-ihḍer ɣef tẓallit, ihḍer ɣef lweqt. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Ay kul taẓallit tesɛa lweqt. Nnan-d imusnawen ma yella yezmer lmumen tiẓalliyin ay yilin neɣ tiẓulla yellan d ṣṣbeḥ, am ṭṭhur, lɛaṣer, ula qar ad tiẓall après lɛica neɣ après lmeɣreb. Tigad ay yilin deg yiḍ, ula qar ad t-id-iẓall deg uzal, am lmeɣreb, lɛica, ṣṣbeḥ. Akka i d-qqaren imusnawen. Llant snat deg uzal, llant snat deg yiḍ, yiwet uqbel ad d-icreq yiṭij. Akka i tent, ma yella ṭṭhur, yewweḍ-d lɛaṣer, wagi meqqar aṭas imusnawen i d-iqqaren maɛlic, akka yella uxeddim kada. Lmeɣreb, lɛica, atan iban, atan deg uxxam kada. Walakin ma yella ssebbat, kul yiwen ad s-tiniḍ ssebba-agi maɛlic, ssebba-agi maɛlic, ad uɣalen ad ǧǧen taẓallit. Lḥaǧa ad d-nernu, yiwen ur yezmir ad icucef, am aseqsi-agi n lǧanaba, ad itiyemmem a lɛulama, ad iẓẓal. Yugad ad itiyemmem. D Ṛebbi i s-id-yefkan ssebba. D Ṛebbi i d-yefkan ssebba. Ṛebbi i d-ifkan ssebba. Ur yezmir ara ad ibedd, yeɛya, ad yeqqim. Ad tt-iẓẓal s iɣimi. Mi lweqt, ur ilaq ara ad nelɛeb s lweqt. Ar imusnawen lweqt d netta i d ṣṣeḥ di tẓallit. Axaṭer ma yella tettaǧǧaḍ lweqt, ad teǧǧeḍ taẓallit. Wagi tban. Tzemreḍ ad d-takreḍ snat, ad d-takreḍ mačči d, ɛla kulli ḥal, ad tesɛuḍ 2 n dqiqa, 3, ad teẓẓalleḍ deg yiwen umkan, ẓẓall-itt. Kul ma ad d-trebḥeḍ, akka ur tettaǧǧaḍ ara taẓallit ar tayeḍ, ad yuɣal ass ar wayeḍ, ad uɣal 3 yyam ar 4 yyam, ad yuɣal ad tt-yeǧǧ taẓallit. Imusnawen qqaren-d ilaq ad neṭṭef mliḥ, mliḥ, mliḥ. U Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yiwen ubrid, yeǧǧa yiwet tẓallit, yiwen ubrid di lḥayat-ines, taẓallit n lɛaṣer. Asmi d-yusa yiwen n umennuɣ, akked kra, yeɛni ijehlen, i lweqt n Nnbi ucbiḥ, yeǧǧa-tt alammi d beɛd lmeɣreb. Ṛebbi asen-id-iṣubb laya fell-as. Yenna-yas: "حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى. والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين." قانتين. Yenna-yasen: "Ḥafḍet ɣef tiẓulla-nwen." Ass-nni, yiwen ubrid i tt-yeǧǧa. U acḥal i tt-yeǧǧa? Si lɛaṣer armi d beɛd, armi yeɣreb, yeɛni iṣubb yiṭij, beɛd lɣurub. I tt-yeǧǧa. Yiwet tẓallit kan, Ṛebbi yenzel-d laya-agi, yenna-yas: "حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى." Ini-as: "Balak ad wen-truḥ tiẓalliyin-nwen." Tagi yiwet tẓallit. Acu ad d-nini nekni ma yella yiwen ad yečč taẓallit ar tayeḍ, tayeḍ ar tayeḍ, ur yeǧǧuz ara nexdem akka, ilaq ad nessexdem tayamum, ad neqqim ma yella ur nezmir ara, ad neẓẓal cwiya cwiya, alamma kfant, xaṣaten ass ar wayeḍ, wagi ur ilaq ara, mačči d lḥaǧa yeɛni yelhan. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix. Ssual i d-iteddun gma-tneɣ i lɣerba, gma-tneɣ Nurdin, ad s-nessawaḍ sslam, iseqsa-d, axaṭer aṭas n waṭṭan llan i tmura, akken ma tura nruḥ ḥetta lɣerba, ruḥen. Iqqar-ak, acu lḥukm n tẓallit, acu teqqar ccerɛit i tẓallit, yiwen ccix d limam ixeddem lbidɛat. Lakin ṣṣwaleḥ akkenni, ẓra lbidɛa-agi ma mwafaqen lɛulama fell-as, neɣ mwafaqen, axaṭer llan kra lɛibad akkenni, il suffit ad d-yini yiwen d lbidɛa dayen, ad tuɣal akk d lbidɛa, yerna ad tafeḍ mxalafen lɛulama fell-as, wa s-isemmi lbidɛa, illa wayeḍ ad s-isemmi ssunna, kki ɣir ɣef sin imusnawen, lɣusl yawm Ɛarafa. Yiwen yenna-d ssunna, yeɛni ccix lislam, illa wayeḍ deg ineggura-agi, yenna-ak d lbidɛa. Ad nẓer kan yiwet temsalt. Yiwet temsalt. Yeɛni amezwaru-nni ar uneggaru-agi, ur yeǧǧi ara qqaren gar-asen. Tura anwa teffeɣ, d wagi neɣ d wagi? Bac ad neḥṣu belli tikwal illa amxalef-agi ttemxalafen imusnawen, mačči ɣef yiwen ṛṛay. U yerna ibeddi-agi, bac ad nebdu, ad yegzem yiwet tamsalt, ilaq ad nebdu lbidɛa. Had d ṣṣeḥ, tagi d lbidɛa. Mi d-nenna akka d lbidɛa. Ccix-agi d ṣṣeḥ ixeddem lbidɛa. Balak xaṭer yiwen, ma refden imẓulla ifassen-nsen beɛd taẓallit, ad dɛun s Ṛebbi, akken atan ixeddem lbidɛa, huna ṣṣalat, wahna limam mubtadaɛ, u yerna llan widak i d-yennan ur tǧuz ara tẓallit fell-as. Wayagi ṭṭuqet mliḥ, a Ccix Ɛebderreḥman, i tmurt-nneɣ, mada bina ad ibedd yiwen ibeddi ṣeḥḥan ɣef tizi n wass-agi. بارك الله فيك الحاج. Wagi d aseqsi yeɛni yeḥwaǧen tadwilt weḥd-s. Axaṭer atan tamsalt tamezwarut, mačči d yiwen i d-ikkren ass-agi, ur yeɣri ara ccṛeɛ, u ǧales ar lɛulama, u rubbama yessen kan kra n leḥruf. Yessen yiwen ṛṛay. Yiwen ṛṛay, u ma yella yessen-it mliḥ, axaṭer tafeḍ rubbama ur t-yeɣri ara yakk, tuslin i yesla. Sawḍen-as-t-id. Sawḍen-as-t-id, ad d-yas ad yeḥkem ɣef limam, neɣ ad yeḥkem ɣef yiwen, yeɛni, ay yettderrisen, neɣ ɣef yiwen umusnaw, ad k-yini tagi d lbidɛa. Awalen, wagi ilaq akk ad nawi s-is. Mačči win d-ikkan yettẓalla, neɣ yerra tamart, neɣ kada, d netta ifettu. Tagi yiwet, axaṭer ma yella ntabaɛ ayen kan. Tis snat, aṭas ad ruḥen ar limam, ur ẓran ara belli limam, ma yella tferqeḍ limam, ad tferqeḍ lǧameɛ, ad tferqeḍ tajmaɛit. Ad yuɣal yiwen baba-s akked mmi-s, ad d-xedmeḍ yiwet lfitna annect-ilatt. Keččini wala rubbama mačči d lbidɛa aṣlan. Rubbama kan ad nwali mliḥ mliḥ, ad naf yeɛni ur yewwiḍ ara wakken ad d-nini tagi d lbidɛa. U rubbama ad d-nini amek i d-tenniḍ, xtalfen imusnawen fell-as. Kečč ad d-taseḍ ad txedmeḍ fitna daxel n lǧameɛ. Ad tferqeḍ inselmen, ad tferqeḍ tiwaculin, ad txedmeḍ aṭas, aṭas. Wagi yaxi ad iruḥ ad iẓẓal deg uxxam ɣef iman-is. Wagi ixedmen akka, ad iruḥ ad iẓẓal deg uxxam. Asmi imusnawen heddren-d ɣef timsalin-agi s leɛqel-nsen, am ccix lislam-agi Ibn Taymiya, ccix ameqqran, asmi t-steqsayen ɣef annect-agi, ur d-iǧawab ara akkagi kan, ad sen-yini, ah, ǧǧem taẓallit, ur tẓallam ara si deffir n winna, ǧǧem lǧumuɛa-nni, seqṭem, ruḥ ad tẓallam anda nniḍen, ur tẓallam ara si deffir lɛid. Yiwen ubrid steqsan-t akkagi aṭas n talamid-ines, nnan-as, ya imam, atan kra bɣan ad menɛen limam i wakken ur ixeddem ara lǧumuɛa neɣ ṣalat lɛid, ass n lɛid-nni, taẓallit-nni n lɛid, axaṭer-nni yesɛa lbidɛa. Acu ad d-tiniḍ ya imam? Ad nruḥ ad nwali acu d-yenna, ad t-id-nawi amek swaswa di tektabt-ines, s wawal-is. D taktabt tamezwarut, umi qqaren Lfatawa Lkubra, xemsa-nni n tektabin, lmujelled amezwaru, lǧuz lawel, ad truḥeḍ raqem lfetwa, lfetwa-ines, yeɛni uṭṭun-ines 126, ṣṣefḥa 170, aseqsi akka swaswa i yella, amek i d-nenna. Acu sen-yenna? Yenna-yasen: ليس لهم أن يمنعوا أحدا من صلاة العيد والجمعة وإن كان الإمام فاسقا. Atah, ad iqqar. Mačči d lmubtadiɛ kan, yeffeɣ iberdan akk. فاسقا. Yenna-yas: وكذلك ليس لهم ترك الجمعة ونحوها لأجل فسق الإمام، بل عليهم فعل ذلك خلف الإمام وإن كان فاسقا. Lmeɛna-ines ilaq ad ẓallen si deffir-s, uma yella yesɛa lbidɛa-agi, yesɛa lfusuq-agi. Ikemmel kter n wannect-a. Wagi ad islen mliḥ, wagi ad ixeddem lfitan-agi. Yenna-d: وإن عطلوها لأجل فسق الإمام كانوا من أهل البدع. Yenna-d ma yella atan an wwḍen i wakken ad ḥebsen limam-agi, i wakken ad t-ḥawzen, i wakken ur tili ara lǧumuɛa, d nutni i yuɣalen aṣḥab lbidɛ. I d aṣḥab lbidɛ. I iɛeṭṭlen, d nutni axaṭer ɛeṭṭlen lǧumuɛa, ferqen inselmen, xedmen lfitan, ɣef annect-agi yenna-yak wigad-agi d ahl lbidɛ. Ama tamsalt, yenna-d ilaq ad ẓallen si deffir n limam-agi, d imusnawen, s lefhama, s cwiya n tmusni, i wakken limam ad ifhem, ma yella yeɣleḍ ad yuɣal ar deffir, ma yella d lfitna ad txedmeḍ, neɣ ad tgezmeḍ inselmen, neɣ ad tfetneḍ i wigad i d-yusan ad ẓallen, xaṣatan aṭas i d-yettasen ur ssinen ara, d ijdiden, wigad-agi d ahl lbidɛa fi lḥaqiqa, i sen-d-yenna, yenna-asen ihi ẓallem si deffir-is, akka i asen-iǧaweb Ccix Lislam Ibn Taymiyya di lfatawa-ines timeqqranin lmeɛrufa i tektabin-ines. Ad k-yeɛfu Rebbi a Ccix. Tura, ad negri ɣer gma-tneɣ Farid, i tmurt-inna n Kanada, ula netta s lḥeqq sslam ddeqs ddeqs, iseqsay-d ɣef rregmat i nreggel, tikwal taswiɛt, ddar, lawan, ussan, tikwal d ddunit, tikwal kada, yerna mbeɛd iseqsa-d lḥadit lqudsi, إن الله هو الدهر. Yedda-d deg-s lmeɛna-agi, ḥsub, yerna ayagi d ayen yuzlen. Tikwal ass-nni d taswiɛt i s-yefkan, tikwal ad inɛel Rebbi, astaɣfir Llah. Taswiɛt, ad inɛel Rebbi ddunit, meɛna txelṭent temsal, ila daraǧa yiwen ur ẓri ara tura ma d taswiɛt i d-ireẓqen, neɣ d taswiɛt i iḥekmen, neɣ. بارك الله فيك a lḥaǧ. Tagi, sin, yeɛni, amek i qqaren tagi tura tefreq ɣef sin. Aseqsi-agi tamezwarut, acu d-tenna tcerɛit deg wannect-agi? Tis snat, acu lmeɛna-ines أن الله هو الدهر, ay Rebbi d zzman? Acu lmeɛna-ines? Wakken ad nefhem. Tamezwarut, amek neẓra belli Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d, ur ilaq ad tleɛneḍ. Lleɛna-agi akk ad tleɛneḍ yiwen ad d-tuɣal ar ɣur-k, ur tt-lɛan ara. S lxuṣuṣ lḥaǧa i d-ixleq Rebbi. Ad tafeḍ yiwen ilɛan, amek i d-tenniḍ keččini, zzman. Yiwen yergem lɛebd. Yiwen nniḍen yergem ddunit. I d-ixleq Rebbi. Wayeḍ akkagi, yiwen yergem ula d lḥayawan merra. Ad tafeḍ, yeɛni, iserfa-t-id ad t-yergem. Lḥiḍ, ttejra. Lḥiḍ, ttejra. Wagi ar imusnawen d lǧahel, d yiwen ijehlen mliḥ. Axaṭer-nni Rebbi sebḥanu, ayen akk i d-ixleq ur ilaq ara ad tregmeḍ. D wa i d lmeɛna-ines, wagi d lleɛna-agi, qqaren-d imusnawen, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam لم يكن لعانا. Illa ɛmer yelɛen, illa ɛmer i d-yergem Nnbi ucbiḥ. Illa ɛmer ad tafeḍ ṣṣifat n lanbiya regmen, ur reggmen ara lanbiya. Lanbiya qqaren-d awal yelhan, awal aẓidan, awal yessefraḥen, awal yelhan. S lxuṣuṣ ayen i d-ixleq Rebbi sebḥanu. U Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yeqqar-asen akkagi, yeqqar-asen: لا تسبوا الدهر فإن الله هو الدهر. Rebbi d zzman. Walakin ilaq ad nefhem lḥaǧa. Atan cerḥen-t-id imusnawen. Nnan-d أن الله الدهر, yeɛni mačči netta i d zzman. Lmeɛna-s d netta i d-ixelqen zzman. Ɣef wannect-agi ma truḥeḍ ad twaliḍ aṭas n layat di Lqur'an Lkarim, ad k-d-yini: وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. يقلب الليل والنهار. Yebɣa ad d-yini Nnbi ucbiḥ belli zzman-agi d Rebbi i t-id-ixelqen. Ma yella tregmeḍ ayen i d-ixleq, ayen i d-yettwaxelqen, am akken tregmeḍ lfaɛil, tregmeḍ lfaɛil. Anwa i t-id-ixedmen? Yeɛni Rebbi sebḥanu. Am yiwen yexdem-d lḥaǧa yelhan, ad tregmeḍ lḥaǧa i d-ixdem, ad d-yas akini amek akka tregmeḍ wagi i t-id-ixedmen wagi. Ad t-iɣaḍ lḥal. Acu ad d-tiniḍ i Rebbi i d-ixelqen kulci, ad truḥeḍ ad tettergimeḍ lumuṛ i d-ixleq Sidi Rebbi sebḥanu. Wagi, yeɛni, d lǧahiliya, lḥaǧa ur yelhan ara. Ad d-ihdu Rebbi, amek i qqaren akkagi tura imdanen, i wakken ur reggmen ara irkel, yeɛni. Argam-agi ur ilaq ara nreggem, wagi d ṣṣifa n Nnbi ucbiḥ i nḥemmel, i nettabaɛ, i d-yeqqaren belli ur ttleɛan ara, ur ttreggim ara, mačči lḥaǧa yelhan, ad d-ihdu Rebbi, ncallah, a lḥaǧ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. S wawal i d-itezzun deg weltma-tneɣ Dihya, tama-ina n Bni Dwala, seqsi-d acu tiɣawsiwin neɣ leḥwayeǧ ilaq ad tent-ixdem lɛebd ticki ay yili muḥeddet, meɛna ad yili s lǧanaba. Ay lǧanaba, akka i fehmeɣ lmeɛna-ines, ticki iṭerṭeb fell-as acucef bac ad iɣur ṭṭahara, ṭṭahara kamila. بارك الله فيك. زيادة في الطهارة المعنوية. بارك الله فيك. Lmuḥeddit, tura nezmer nefhem tani lḥadat lakbar, lḥadat lasɣar. Xaṭer llan sin. ولكن lbal lɣaci yettruḥ akter lḥadat lakbar. Lḥadat lakbar. Walakin maɛlic, yeɛni, ḥetta amecṭuḥ-nni iteddu. Amecṭuḥ-nni xaṭer iteddu, yeɛni, lmeɛna di ccṛeɛ iteddu. Xaṭer ma d-iniḍ lmuḥeddit, d win, yeɛni, lḥaǧa ad t-imenɛen, ila lḥadat, yeḍra ḥadat, lmeɛna-ines atan ur zdig ara di tcerɛit. Tura ma yella d lḥadat-agi amecṭuḥ kan. Wagi, yeɛni, d lwuḍu kan i ixuṣṣen. Wagi, yeɛni, imusnawen acu ilaq ad, ur yezmir ad yeẓẓal, xaṭer taẓallit ilaq-as lwuḍu, ilaq ad d-yerr lwuḍu i wakken ad yeẓẓal. Ar aṭas imusnawen, wagi, ɛla kulli ḥal, xtalfen cwiya gis. Qqaren-d, yeɛni, lmuṣḥaf, awal n Ṛebbi, tzemreḍ ad teɣreḍ akkagi, walakin ad teṭṭfeḍ lmuṣḥaf, ilaq-as, yeɛni, lwuḍu, xaṭer dagi d awal teṭṭfeḍ s ifassen-ik, u kan, yeɛni, afḍal, yeɛni, yiwen ad iruḥ ad d-yaɣ lwuḍu, i wakken ad yeṭṭef lmuṣḥaf. Ma yella d tuɣrin s uqemmuc-is, maɛlic. Qqaren-d kadalika ur yezmir ara ad yexdem ṭṭawaf n Lkaɛba lmucerrafa. Wagi lḥadat ma yella amecṭuḥ, ma yella d lwuḍu kan i ixuṣṣen. Walakin qqaren-d yezmer ad yekcem ar lǧameɛ, maɛlic, ad yekcem ar lǧameɛ, ad idekker Rebbi, ad isebbeḥ, ad isteɣfer, ad idɛu, xas ur yesɛi ara lwuḍu. Yezmer ad iɣer, amek i d-nenna, awal n Rebbi subḥanu, ayen yeḥfeḍ, yezmer ad t-ikerrer, yezmer ad iɣer kra n tṣurtin, wagi ulac gis. Wagi lḥadat amecṭuḥ, yeɛni ma yella d lwuḍu kan i ixuṣṣen. I win yeqqaren leḥwal am tigi, ad yili yesseddaw-it, neɣ ad yili Ala, wagi ǧewzen lɛulama ad iddem, بارك الله فيك. Win iḥefḍen Leqran, wagi d leqraya-ines. Leqraya, ma yella, ur yesɛi lweqt ad yaru, neɣ ad icucef. Win yesselmaden, win yesseḥfaḍen, am di zzawiya neɣ di iseddawin, wigad-agi jewzen imusnawen ad yeṭṭef lmuṣḥaf, maɛlic wigad-agi. Wigad-agi xaṭer-nni yella lɣaya, mačči d lɛibada, wagi d ttaɛlim, ikcem di lɛilm, di tmusni, wagi maɛlic. Walakin ma yekcem di lɛibada, ad yeɛbed Rebbi subḥanu yiwen, ad iɣer awal n Rebbi s lxucuɛ, wagi qqaren ilaq ad d-yawi luḍu. Ma yella d lḥadat lakbar i d-nniɣ akken ilaq-as acucef, d lǧanaba, neɣ d idammen, amek i qqaren, ma yella d tameṭṭut, yeɛni d lɛada-ines, i wakken ad tcucef, wigad-agi ad menɛen. Acu d-nenna zgelina? Taẓallit, ṭṭawaf-nni ad d-ḍewren ɣef Lkaɛba, ad nnalen lmuṣḥaf ccarif, ad ɣren awal n Rebbi, ur qqaren ara awal n Rebbi subḥanu, ur keččmen ara lǧameɛ. Xemsa i d-nnan imusnawen. Xemsa leḥwal. Xemsa n lumuṛ-agi memnuɛa, ɣef win yellan, yeɛni ur zdig ara, axaṭer-nni d lḥadat lakbar, ilaq-as ṭṭahara lkubra, umi qqaren, yeɛni acucef, acucef, yeɛni irkelli lǧetta-ines, ad ikecmen waman, i wakken ad yuɣal yezdig, i wakken ad izmir ad iqreb ar tẓallit, ad ikcem ar lǧameɛ, ad iqqim, ad iɣer awal n Rebbi, neɣ ad ixdem ṭṭawaf. D widak-agi, yeɛni, d tigad-agi i d timsalin, yeɛni, i d-nnan imusnawen, i ilaqen ad t-ixdem, neɣ ur ilaq ara, ma yili ur yelli ara yezdig, ɛla ḥsab tacerɛit, ṭabɛan, mačči d nnaḍafa-agi, walakin tagi nnaḍafa cerɛiyya. Ad k-ibarek Rebbi, Ccix Ɛebderreḥman, sswal i d-itteddun deg gma-tneɣ Muḥemmed di temnaḍt-inna n Wehran, iseqsa-d ɣef tukksa-agi i nettekkes lǧanaza i llebsa-nneɣ. Tikwal, nnan-ak nnaǧasa, ayen yessemsaxen akka, yerna lewsex-nni aqesḥan. Ticki ad t-nekkes i llebsa, neɣ ḥaǧa, matalan lmani, tikwal ad ilḥeq izemmer. Xaṭer llant nnaǧasa bla ma tessardeḍ, bla ma tettruḥ ara. Yakun ad teqqim rriḥa. Mi llan leḥwayeǧ idammen, ad iṭɛen ar idammen am lmani, amek, acu lḥukm yiwen ad ten-ikkes, ad yesteɛmel, amek ad ttwakksen, u ḥetta ṭṭariqa, amek ad ten-ikkes. بارك الله فيك a lḥaǧ. Tamsalt, yeɛni, nnaǧasa tura, ukan nuɣal ar tizdig, fa Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d daymen أن الطهارة من الإيمان. Wagi nekni ddin-nneɣ awalen. Ilaq ad nẓer belli nnaḍafa, ṭṭahara, ad tessizdigeḍ iman-ik, ad tessizdigeḍ llebsa-inek, amekkan anda teqqimeḍ, ukli, yeɛni tagi, yeɛni d awelleh, lmefruḍ ilaq ad d-tuɣal tagi, ad d-tuɣal. Xaṣatan tura twaliḍ amek ad ttɛanin ukli timnaḍin, akinin umsent, yeɛni yuɣal, acu d-nini wagi? D-nini d lwajeb, mubacaratan akka kan ad nruḥ, ad naf d lwajeb. Rebbi yenna-yas i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: وثيابك فطهر والرجز فاهجر. Lḥaǧa ur yelhan ara, kkes-itt akkinna, ḍeqqer-itt akkinna. Ma yella d llebsa-inek ya Muḥemmed, wagi xiṭab i Nnbi i lumma-ines. Zizdig, yeɛni, llebsa-inek. Yeɛni, biṣifa ɛamma, akkagi, yeɛni, imusnawen aṭas, d lwajeb, d lwajeb. Tura, ma yella nerra-tt-id ar temsalt, yeɛni, yesɛan ɛlaqa rebba akked tẓallit, yella, yeɛni, ama d tameṭṭut, ama d idammen, ama amek i d-tenniḍ keččini d lmani, ama lḥaǧa d-yeɣlin akka ɣef llebsa, imusnawen qqaren-d, uqbel ad tkecmeḍ ɣer tẓallit, min curuṭ ṣiḥḥat ṣṣalat, i wakken taẓallit-inek ad tṣeḥḥi, ilaq ṭaharat llibas, walbadan, walmakan. Tlata lumur ilaq ad ilin zeddigen. Ama d lǧetta-inek, ama llebsa-inek, ama amekkan anda tẓalleḍ, neɣ anda teqqimeḍ, neɣ anda teɣreḍ awal n Rebbi subḥanu, wigad-agi ilaq ad ilin zeddigen. Tura ma yella ad nini lwajeb akka, lmeɛna-s wa yella cwiya akkagi deg-s, ad tawiḍ ddnub, aṭas imusnawen ur d-nnan ara akka. Ur d-nnan ara, dès que yella cwiya n nnaǧas akkagi ur teskilseḍ ara, ad tawiḍ ddnub. Ɣef annect-agi ula d lmalikiya, ukan ad nruḥ ar Xalil, neɣ imusnawen imeqqranen, qqaren-d fih xilaf lɛulama, xilaf, ur nezmir ad s-nini xaṭer ferḍ tura. Yezmer tili, yella tura nnaǧasa, mazal ur tt-nekkis ara, ass-akini tameddit, cwiya akka ad tekkseɣ. Akka i qqaren. Walakin, lɛulama, ma yella d lɛibada i d-iqsed wagi i d-iseqsan, yeɛni, ad iẓẓal, wagi lɛulama irkelli, ma yella tẓulleḍ s nnaǧasa, s lḥaǧa yumsen, taẓallit baṭila. Tebṭel, akka i d-yusa ula di tektabt ar lmadhab n Imam Malik, iqqar-d ilaq ad twaɛawed taẓallit, ad tẓalleḍ bla. Xaṣatan iqqar-d ma yella yezmer, ad d-nernu ad tt-id-neswegri, yezmer, u yeẓra. Yeḥṣa u yezmer. Ma yella ur yezmir ara, min ihelken di l'hôpital akkagi, winna ma yeẓẓal s nnaǧasa, taẓallit-ines iṣeḥḥa. Ma yella ur yeẓra ara, atan rufiɛ lqalam, axaṭer win ur yeẓran ara, Rebbi ur t-ittḥasab ara. Wallahu aɛlam. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ccix Ɛebderreḥman, ɣef wayen i ɣ-d-tesleḥqeḍ ass-agi, ncallah d ayen ay yenfɛen lɛamma lɣaci, u ad nemlil ncallah nnuba i d-itteddun. Ncallah. Aytmaten-nneɣ, tayesmatin-nneɣ, akka i d-newweḍ, nsali nnuba-nneɣ, s walat-nwen, nettraǧu-ten s useḥmec, deg wayen i d-itteddun i nnubat, u bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi taɛala wa barakatuh.